ma tha seo an-dràsta. I mean, if you were here 50 years ago, you might have found some Gaelic. Leithid de rud air fhàgail seo. 'S e mi fhèin agus boireannach eile a tha a' bruidhinn Gàidhlig. Ùchaille. Aha. Nancy, bha i an-còmhnaidh an Earabal. Agus bha i a' dèanamh an leabhar còmhla rithe, aha, Tyranny of Tide. Och, bha i seo. Cha robh i seo ach trì mìosan. Cha robh mise, bha mise ag obair ann an Glaschu. Bha i Ò, nuair a bha i seo, aha, aha. Ach bha i seo trì mìosan agus bha i cho eòlach air a' Ghàidhlig a h-uile fear a bha seo. Aha. Gu dearbh nas fheàrr. A bheil cuimhne agaibh fhathast air faclan a bha aig ur màthair? Aye. Daoine a' dol gu Goillspidh, ma tha aithne. Nì sin an gnothach. Tha sinn an-còmhnaidh ag ràdh sin. Nì sin an gnothach. Nì sin an gnothach. Nì sin an gnothach. Aha. That'll do the turn. Tha sin e, aha. That'll do. Or nì sin tòrn. Nì sin tòrn, ha? Fear an seo, chan e an ràithir, an ràithir sin. Bha Beinn a' Bhaoghla, bunasach agus an dùthaich seo, bha mi a' cantainn. Bha mi eòlach air an fhacal seo. Tha mi meirgeil leis an fhuachd. Ò, aye. Bha mi riamh air thuirt e. Agus tha glè mhath aig a' Ghàidhlig. Aha, aha. Bha sinn, 's e bha sinn a' cantainn seo nuair a bha mi òg. Goladh, sin deafness. A bheil e? Ò, goladh. Cha robh sinn a' cantainn inbhir uig idir. Aha. 'S e goladh a bh' ann. Agus sin e. Tha sinn a' dol an-àird agus tha sinn a' dol sìos gu Goladh cuideachd. Suas gu Loch an Inbhir, an-àird gu Inbhir Sheòrsa. Aha. Agus a' bheinn gu Iòrnais. A' bheinn. Nise, tha sinn a' cantainn seo, chan e Inbhir Nis, ach Iòrnais. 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 Iòrnais, aha. An-àird 's a' bheinn. Aha. Agus dithis seo, BBC seo, cha robh iad a' creidsinn sin idir, bha. Dè mu dheidhinn, an cuala sibh a bhith nad chasarmach, a state of barefootedness? Yeah. A bhith nad chasarmach? Casarmach, yeah. So, boireannach san teaghlach agam, bliadhnaichean air ais aig blàr Chùil Lodair, bha i a' ruith air an fhraoch, dè chanadh tu ri burning? Loisgeadh. Loisgeadh, aha, aha. Air an loisg, le casan lormach, casan lormach, bha sin. No, casarmach, no, casarmach. Agus casarmach, 's e sin e. 'S e sin an first of foot, the regiments, Black Watch, no, aha, aha, aha. They're on first of foot, rather than a' chiad chasarmach. Dè mun ceannarmach? Chan eil mi eòlach air an fhear sin idir. Ò, dè eile a bh' ann, dè chanadh sibh air meteorite? Chuala mise eileag. Eileag. A bheil sin? Rudeigin sa speur. Rudeigin sa speur. Aha. Sin e, ò, fuck. 'S bochd nach eil an liosta agamsa. 'S e thuirt am boireannach, bha i spiritual. Chan e, chan e thuirt i, ò, chan eil fhios agam dè. Solas a chunnaic sa speur. Solas spiritual. An tè seo, can. Aha. Chan eil fhios agam idir dè solas a chunnaic i sa speur. I can't understand what on earth light she saw in the sky when they're saying, you know, Saul from Damascus saw the Oh, aye, oh, aye, aha, aha. The brilliant light in the sky that converts you, but chan eil fhios agam dè solas a chunnaic. What was her name? Ran there in my head. Rosie. Rosie. Chan eil fhios agam dè solas a chunnaic Rosie sa speur. Chan eil mòran faclan Gàidhlig air fhàgail an-diugh. Chan eil fear idir air fhàgail a-nis a tha a' bruidhinn Gàidhlig seo fhèin. Aha, aha. Agus am feadhainn a bha a' bruidhinn ri Nancy, tha iad uile air falbh. Ò, sin e, sin e, aye. Bliadhnaichean air ais, a-mach aig a' ghàrradh sin agus thàinig boireannach. Bornahale sa ghàrradh an ath dhoras. Agus thuirt i, "Tha latha lovely ann an-diugh, a Mhàrag." "Ah, beautiful." My father was saying that. Sin Gàidhlig a dh'innis mi dhut a-nis. Tha latha lovely ann an-diugh, a Mhàrag. Oh. Ah, beautiful. But that was, ach, bha iad a' coimhead air a' Ghàidhlig seo. Agus nuair a thàinig an cogadh mu dheireadh, sin, an falbh seo, pòsadh Sasannaich. Nuair a bhios ach aon fhear, boireannach no duine san taigh a' bruidhinn Gàidhlig. Sin stad mar sin, chan eil iad a' bruidhinn ri chèile, chan eil ach aon fhear a' bruidhinn Gàidhlig. Aha, sin e. Sin dè thachair. Mòran dhiubh às dèidh an cogaidh, mu dheireadh. Thàinig iad air ais seo le boireannaich à Sasainn. Pòsadh. A h-uile boireannach a tha seo. Seall an e sin a-nis. Cò a th' ann? Ishbal Sùrlach. Ishbal Sùrlach. Dè tha sin air a ceann? Maid. Maid, aha. Siada. Aha. Maid siada. Glè mhath. Agus seòl seo. Aha. Neapaig mòr. Neapaig mòr. Neapaig, handkerchief. Aha. Ò, seadh. Agus dè bha iad a' cantainn, sgiorta. Ach co-dhiù, nuair a bha tarraing an-àird sgiort. Criosalach. Criosalach, aha, aha, criosalach. Because bha i a' coiseachd san t-sàl. Agus an duine aice air rùn. Is mar sin, bha e sa sgoth, agus bha na chasan tioram. Cha robh na chasan pure seo idir. Tharraing an-àird air a' ghearabhach. Gearabhach. Gearabhach, ò, gearabhach, aha, aha. Sin can seo. Is mar sin, bha i a' togail an duine a-mach gus an sgoth air a' ghearabhach, agus sin, bha i a' tarraing an-àird leis a' chriosalach. Criosalach. Agus dè bha na rudan seo ri, Mullags. Mullags, bha sin. An canadh tu mullagan, no? Mullag. No mullagan, aye. Ah, mullagan, aha. Aye. Agus bha i lormach, well, lormach. Casan lormach, bare feet. Oh, casan lormach. Aha, aha. That's my great-grandmother. Oh, an e? On my mother's side. Aha, ò, dè tha, thàinig e a-nis, sinn-seanmhair, rudeigin mar sin, seanmhair ur màthar. Glè mhath. Isabella Sutherland. Sin e. Bell aig Peggy. Màthair aig, sin, cuideachd, Bell aig Peggy. Màthair aig Hector Aina. Ò, seadh, seadh. Sutherland. Ò, seadh. Agus sin, cò às a thàinig Bell belonging to Peggy. Ò, tha mi a' tuigsinn, tha mi a' tuigsinn a-nis. An athair agam le meòir-ghoirt uairean bliadhnaichean air ais agus an dotair a bha seo an uair sin, 's e Doctor Penny an t-ainm a bh' air, Sgillig. An t-ainm. Co-dhiù, chaidh an athair agam a-steach agus thuirt e, "Mr MacDonald." "Ah, yes, Mr MacDonald." Agus 's e card index, cha robh a leithid de rud mar seo ann. 'S e thuirt e, "Donald MacDonald Barker." "No." "Donald MacDonald Tam." "No." "Donald MacDonald Downey." "No." "Donald MacDonald Barker." "No." "Donald MacDonald Drumwee." "No." "Donald MacDonald Bacchus." "No." "Donald MacDonald Billy." "That's me." That was the family by name. That's how the doctor was able to distinguish. Oh.